E tienes nuevos viewers? No, solo teño un seguidor extra, un pavo. Que lástima. Xa ves, tío. É o que ten, tío. Os comezos son difíciles. Que malo eres, tío. Eres tú moi bon. Cantos seguidores tes? Ningún, xa, eso pensaba. Más que tú. Cantos followers tes? Ah, eso pensaba. Más que tú. No, porque non tes ningún canal, tío. Pero más que tú. Pero que dices? Hostia, este bicho non sei que fai nada. Nin que comprar, ya. Tío, es un puto ADC. Sí, Creo que pero va a habilidades, así que ve con trascendencia. ¿Tú crees? Bueno. Sí, porque estuve leyendo las chismes y yo creo que es de. Que fan logo? Que fan? Que fan? Dime que fan. No sé. Pero bastante estándar. Te da oro, eso está guay. Eu diría que hai que subir a un. Hostias! Como un joulle raro esto. Que estou contra outro. Ah, no, estou contra. Jeje. Lanza moneditas. Hay una habilidad que te lanza moneditas que si las recoges te las da de oro, vamos. Morreu o primeiro. Sí, xa sei. Esto está. Hostia, matáronme por burro. Você foi morto. Creo que debería ir a base co este bicho, pero bueno. Eliminação dupla. Esto va por aquí anda todo. Your middle tower is under attack. Your left tower is under attack. Un pouco raro. Non sei se me condo o bicho. Yo ni idea, la verdad, tengo que probarlo todavía. Aínda non o probaches? No, no me tocó en asalto. Se non é comigo, só xogas asalto. Sí, para Pois. farmear. Ah, e a pasiva non a mirei. Bueno. Hostia. Que pasa? Gana poder físico e mierdas. Sí. Non sei, a ver, pola descripción parecía que estaba bastante guai. E o escape é parecido ao de Loki. Sí, oh. Sí, porque primeiro tiras en círculo como un slow e despois convírteste nunha folla e salen varias follas, sabes? O sea, que non saben quen eres. Carambas. Esconde. Ui. Um inimigo foi morto. A ver, se son un pouco listos adivínano. É a única folla que se move inteligentemente. Pero bueno. Onda de matança. Hostia, qué guapo. Pa una vez en mi vida que me cojo un support para jugar de solo y justo me toco contra el Heimdall, que con la ulti ya no me puede mandar a volar. Ah, que tú eres Heimdall. Ah, no, ele é Heimdall. Hostia, que putada. Que putada, hermano. Por? No digo pa él. Cagao pa él, sí. Pero pa mí de puta madre. Esperemos. Esto non sei que tal limpa ahora. Miña ulti. Te está protestando Ymir. ¿Qué me dice? Que si puedes alcanzar a alguien con alguna habilidad. Básicamente. Matou um inimigo. Alguém do seu time morreu. Your middle tower is under attack. No power. O Ymir pensa que as normas son pa ir a tope, sí. Por? Sí. Porque os han matado a los dos, porque eres muy malo, tío. Se mataron a él, que o colleron a él na xungla, ¿Cómo tío. puedes ser tan malo, tío? Entrenando. Tienes que ser mejor. Pois sí. Como se me ocurre xogar algo co que non son maestro, tío? Claro, tío. Non sei, a verdad, bastante inmoral da miña parte. Quero dicir, se non se me dá perfecto non debería tocalo. Bueno, yo también estoy jugando algo que no sé jugar de solo, pero... Que as pompas estas, tío, non é que non sepa usalas, é que van pa tres lados distintos, sabes? Ajá. Podes facer que reboten, pero xa me dirás como fas que reboten nunha No liña. sobreviven. A ver, seguro que logo hai pros, pero na miña primeira partida non podo esperar, sabes? Aliado foi morto. Hostias! Polo puto fío, chaval. Onda de matança. Dios, que pesado. Quen es? Medio. Vai fatal. Parece que te ganquean, estás morto. Alguém do seu time morreu. No. Caramba. A ver, o bicho é gracioso, pero non sei. Sí. Tereino que ver xogar a Warchi. Cuidado, bueno, non eres medio tú, da igual. Que morre. Massacre. Massacre. Acabaram com a festa. Cuidado que che poden ir pa aí, eh. Mataram um inimigo. Um aliado foi morto. No, voy a morir. Mataram um aliado. Non recomendo, crítico sempre está ben. No, pero necesito antes esto. Incontrolável. Non pinta ben a partida, pero bueno. No, pero ya no pinta bien desde el principio, así que más da. A ver, tamén é unha norma, sabes? Estamos probando cosas nuevas, hombre. Pois sí. Díceme enemy missing left un xungla, sabes? Sí. Your right tower has been destroyed. Joder, me tiraron la torre. Qué asquerosos. Cojones. Um inimigo foi morto. Enemy missing left. Um aliado já era. Que pesado, que quero usar o couso este. Ah, bueno, con esto curas, tío. Divino. Ah, reduce básicos o bicho este tamén. Bueno, bueno. Onda de matança. Parece que estás morto, non? Home. Ahora no tenía ulti para escapar. Putadón. Voy a hacerme velocidad de ataque. Your right tower is under attack. Menos um inimigo. Continue assim. Alguém do seu time morreu. Casi o mato, eh. Necesito ataque speed e críticos e cousas. Y yo. Tú necesitas críticos. Bueno, críticos no porque no los hay, pero si no me los hacía. Tú non tes críticos, sí. Ah, no, que eres máxico. Claro. Putadón. Pero meto un daño de locos. Pois sí, é verdad. Tes como básicos rotísimos. Se te fas a base. Es que es lo que voy a hacer meterle ahí ataque speed a gas, a ver qué pasa. E stacks, tío. Se non te fas stacks. Buah, pues es verdad, igual me hago stacks. É que sin stacks, tío, polo menos de vida. Estaría ben de vida e de daño, a verdad. No, de maná no me renta porque no puedo tirar habilidades cada nada. Colles Pero cooldown. sí, de vida igual sí. Home, de vida pa ir tanque, tío. Claro, de vida me cunde, tío. O sea, non é pa facer o troll, é pa ir de tanque non de vida. Joder, tío. Um aliado foi morto. Otra vez. ¿Qué hace aquí la Ao todo el rato y por qué seguís palmando en todos lados? Mataram um aliado. Porque este pavo é malísimo, tío. Interrompido. Your right tower is under attack. Your right tower has been destroyed. Mataram um inimigo. Estou morto, non? Sí. No, vas a escapar, igual están haciendo torre. De puta madre pa min. es el Kukulcán, tío. Qué malo es. ¿Por? Porque ha fallado la ulti, ha fallado el 1 y ha fallado el tornado. Bueno, dime o que acertou. Nada. <laughs> Vale, igual. Encima los ha fallado un tío que ya llevaba slow. Hostias. Teu. Le había metido yo el chisme este, la poza. Xa. Igual foi eso, tío, despistouno porque iba máis lento do normal, sabes? Sí, seguro. A putada da ulti é que tarda moito en castear. Massacre. Pois nada. Que está morto ese pavo. Alguém do seu time morreu. Pois nada, pinta mal. Ten pinta de fire. O sea, de fire de gol. Ah, vamos, yo voy a que me maten otra vez, que me caerá un ganqueo ahora. Anda, mira, pues no. Incontrolável. Hostia. Pois no, non. Pensei que ca ulti tiraría un dash, pero que va. Inimigo foi morto. Boa, boa. Boa roubada. Hostia, hostia, que viene. Your middle tower has been destroyed. Dois em Veo esto. sequência. Sequência interrompida. Soy una bestia, eh. Já era. Unha bestia salvaxe. Inimigo. Morta, pero salvaxe. Estoy muerto, pero soy una bestia. Unha terrible bestia. Lag, dice. Por el Kukulcán, supongo. ¿O qué? Ou porque é malo el, non sei. Um aliado foi morto. Pois nada, escapou. Retreat! Veña, va, docho. Que o pases ben tú tamén. Joder, que foi rapidísimo tamén. Mataram um aliado. Estou morto, tío. É, te mataram. Alguém do seu time morreu. Está. Ah, necesito más poder, tío. É máxico. Tes 368, tío. Es muy poco. Hasta 900. Eu teño máis. Ah, Voy no. a hacerme el anillo este que me da también velocidad de movimiento, a ver. Y luego voy a hacerme, no sé. Your right Phoenix is under attack. Hostias. Your right Phoenix has been destroyed. Así de gratis un fénix. Um aliado já era. Ves como te podes escapar? De qué hablas? Vale, non. Vale, estou morto. Señor. Você já era. Morreu. I see. Onda de matança. Eliminação dupla. Your middle phoenix is under attack. Um inimigo foi morto. Your Titan is under attack. Your middle phoenix has been destroyed. Um aliado foi morto. Vamos perder, Pablo. Onda de matança. Your Titan is under attack. Perdimos ya. Sí, tiene pinta que sí. Pois casi sí. Oh, qué grande ese cohete. É que son un puto amo con este bicho xa, eh. Sí. Sí. Bueno, pois derrotaza. Pois outra. Ah, ahora un arranque. Hostia, ahora cambiaron os menús de final. Eso que te decía, tío, son un pouco mierda os menús. Bueno, son máis pa Play. Xa os cambiaron no seu momento. Uf. Bueno, a ver, que sei. Teñen un estilo distinto. Sí.